Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Аԥсны амашьынамҩа» аусурақәа зегьы мҩаԥнагоит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраареи ҳтәыла ахатә харџьи ирыбзоураны. Иара иаҵанакуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥызго аҟәшақәа хәба. Иааидкыланы анаплакы зхылаԥшуа амҩақәа 400 километр рҟынӡа инаӡоит. Иҟоуп иҳаҩсыз ашықәсазы аинвестициатә программа инақәыршәаны иҟаҵаз амҩақәа реиԥш, усҟан изхьымӡакәа 2018-тәи ашықәсахь ииагазгьы. Урҭ иреиуоуп Мысреи Афон Ҿыци арӷәӷәаратә ҭыӡқәа рышьҭыхреи аҳҭнықалақь аҿы уажәы акаҭран ақәҵара ахьыхдыркәшо адыгатәи амҩеи. Иҟоуп аусурақәа макьана аҵыхәанӡа иахьнагамгьы. В городе Гудаута, это улица 4 Марта, протяжённостью 1 километр 850 метров. Сметная стоимость 25,7 рублей. Это улица Ардзинба, 1 километр 270 метров. Стоимость 25,2 миллиона. Дзидзария, улица, 1,25, стоимостью 26,6 миллиона рублей. И проспект Героев, порядка, ну, 2 километров, 1,950, стоимостью 32,2 миллиона рублей. Несмотря на то, что объекты слегка затянулись, но мы их сдадим в срок. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟарҵо амҩақәа рнаҩсгьы ҳреспублика абиуџьет аҟынтәи иазоурыжьуа аԥарақәа рыла нап здыркраны иҟоу обиектқәа ртәы дазааҭгылеит аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Аԥсны амашьынамҩа» аиҳабы Борис Ачба. Из собственных средств мы планируем и уже проговаривали на уровне президента, подготовлены все документы. Это просадка в селе Лашкендар по центральной трассе, мост. Там необходимо строить подпорную стену. Порядка 17 миллионов сметная стоимость. Это один объект. Второй объект. Это 15-й километр от Псоу. Там просадка и обрушение проезжей части. Тоже требуется подпорная стена. Там порядка 8 миллионов рублей. И Чёрная речка, 53-й километр. Там тоже порядка 17 или 20 миллионов рублей. Проектно-сметная документация готова, прошли экспертизу. Это всё из местного бюджета. Иара убас апресс-конференциаҿы иазгәаҭан ҳтәылаҿы аиҭашьақәыргылара зҭаху ацҳақәа шмаҷым. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.